lại vừa Mani bara, nai thong mani bara, kai to ni yak bai shi nam ja, be lai mui chang ja. Mui chang mani bara, nai thong mani bara, kai tor chong bir ma robe, be lai mui chang ja. Mui chang mani bara. Phang ni simi kai tole borong no tabe dangai ma dangai phano dikchai shinam kha kanai kai sang lai mani kai tor chong ma se kanai ham jang lai tong kai tor nai ma se kanai kha baksa ke tong na nang na kai tor marong no ta su bai di kanai kha baksa ke tong na nang na kai tor marong no ta su bai di mui chang mani bara nai thong mani bara kai tor chong dir ma robe belai mui chang ja mui chang mani bara Sugo tong hai shuru tini hamari tini sakawok lai bise khak sanja kanai suri winu khugo lobai re jabu hambai ru wi khorobu tongi mathe joro bai ko thoge Bersama saya ini besarono badai remo cora baik kotoge bersama saya ini kai sakai nengder mo mucang mani bara nai thong mani bara kai to ni yak bai shi na ja belai mui chang ja mui chang mani bara kai thong mani bara kai to chong dir ma roe belai mui chang ja mui chang mani bara Belai belai ke hambai kabang ni kicing song, tei baya sak salai ani saya okra, jotono no khulumung ya faro, tini ni tong thok jora, cini lang mani tong thokuk mani jora angka, okai jak masal, cini lang mau waisa no payo, tei thei mani bo waisa payo, seng saro acai payo. Kau mana sini tong thok mani jora payo. Pia ba? O kai jak mani salukha sini lang mau nangkuk mani tei tong thokuk mani jora. Mo hai khlai ani khau ma chongo. Hai de ba. Ora tong nai
baya sak salai song te ani saya kora song bahai song sai mi ya hai phano ani je wan song mani khemo je borok ni langmawo tong thokuk mani jora kha kaijak mani sa o jora no galekana sing khatong thogo khapang srango sini kaina katal bai jamai katal borok to khapang srango no te biniya bini uklogo jaiti gusti Puma buha joto no khapang srango tong thogo tini mo hai jora wo ngetai bo tong thok ma dekhe nerok o tong thok jora wo sunno share khai mani bangi belai khana hambai chini team no ring mani bangi belai khana hambai nerok no chung asa hansal ma nerok bai phai som phai ka tini bo kami wo angke tabu bo kami ni mungsa siman yak nakasano angulo siwina no Padahal segera tahu mungkin bisa ceng lainnya. Pula sedang waseng kait atau nolob lainnya. Teman ini keseng orang kena ketal, teh jamai ketal belai kena itu tahu. Makan keceng belai ke kapang serang. Kini ni kali pandai ni jarawa. Padahal segera borok nolobai, borok ni ini kaisa kait atau nolobai decap lainnya. Borok ni nukum notai. Tangsa decap lainnya. Bodi ya gula ceng sari gula masalah ni. Tabo satung joraba masalah ini ya mairuk salah ini bir mulai tongko. Ulo sari gula ceng dula kalai ni. Hai ada ba? Masalah itu tongko jamai ketal ni. Engai bacai rok, kemui rok. Hai ada ba? Bufiem rok. Kena ketal digini engai. Basai rok, dada rok, jodoh rok masalah ini tinggi cari go. Hai pan tabuk seng mai rok salah itu kau, mai capro distapa nanti mana, tamu kese. Ayang kok salah lagi kena lagi, amu hai pan mana, hai ni boleh terus decap tang sar decap lagi na, kuila sekarang go, kait to nolobui decap lagi ni, sini takuk jotin tei buku baca na, brok ni kena kaisang mani salo. Inge pada sen joto orang house tu nai, pendel bo belai ke nai thotho. Angke tu pendel thai nu phai ekdom pendel kolok ma klai tanjak. Chris tangong ni kaisa phone pharen sai sima tong su. Asu pendel kolok ma hima nai phai su. Belai ke arrangement ke ham sini arrange khaine rukna ham bai ru. Phai ke sen tamu kisi sa je orang hall tu nai ya phabi khora hui na lai nai sini jamai ke tal tai kenya ke tal ni bagai. Please joto no koi nai ya pha khorop na bagai. Thank you. Ingat tangsa tu cap lain ni, baru ni banggai tu cabung tangsa. Gospel tu cabung Kristen tu cabung hai pano. Kaijak mani tu cabung eba, nukum na tu ini tu cabung. Shaino bodo melai gusad kanai robo bigno khabai hamzani ohi hamzai ro shaishani gokhnari gusad kanai robo bigni kaham khlai di ohi hamzai ro Saitilir mahal, motani bokhoro, Jisu silir mahal. Bihilir bokhoro, Busai silir mahal,
Modani bokhoro Jisu sini maha Hamza madwe sungle Nukum kaham hunzana Jisu no shikak shobe Nukum kawe tomaina Nukum kawe tomaina Ohi hunzana do Shai do borom kelaidi Bushai hunzanai do Hikno kabai hunzaki Ohi hunzanai do एक सोने दी पिशिलो हमजा लाई मांगरे दुखुं दुखुं खामाओ खाकसा लाई मांगरे एक सोने दी पिशिलो हमजा लाई मांगरे दुखुं दुखुं खामाओ खाकसा लाई मांगरे Jisu no shigak same ya prisena shirki aham zamano Jisu sunno bodanayo ohi ginzanairo shaino borom kelaidi bushai ginzanairo higno khabai hamzati ohi ginzanairo shai shadi koknadi Bushai ginzanairo higni kaham kelaidi ohi ginzanairo Thank you hambai belai ada samung kaisa nangmani hik sai ni oh ada samung androk baksa khana eba khana jai ko phan tong nai Oke sun tewai saya pak korab layan sini music tam nai rong bangi place belai kana tamani kering sini music